Merci. Merci. Je termine ma Banotidegui de dire que ma quête est de nous voir heureux un jour, pareil au peuple des grandes puissances, sveltes dans leur richesse qui jamais ne s'éteint. Voyez-vous mon souci, mon rêve et ma folie, mais j'attendrai longtemps le voyage de l'île jusqu'au port de l'Amérique. Trop de mers distantes, trop de vagues océanes, trop de vent pour amérir sans naufrage notre frégate de fortune, je parle d'Haïti, sans mât de cocaïne, sans voile, sans moteur, sans capitaine, apte à naviguer le navire sur les flots, déjà que se déchirent les matelots. Certains pour le grand mât qui manque, d'autres pour la corne, ou le gui, la vergue et la misaine. De ceux qui veulent absolument le cacatois, le humier ou le perroquet, le navire reste là, cloué sous le port, à l'endroit accosté. Merci. S'il y a des questions, des lectures. Donc... Il y a des questions. Est-ce ainsi qu'un peuple meurt? La guerre devenue jeu se déclenche partout, éteignant les étoiles filantes. Du jamais vu, ces exécutions à ciel ouvert, la mort s'exhibe à toutes les rues, une blatte a plus de chance de vivre. L'Orient enterré à la brunante du mal. La haine, droguée par la croissance du vent, germe, grandit comme une plante, un enfant terrible.
je cesse de dire ma terre, la hantise du mal. Le pouvoir récurrent du lait déshydrate le corps de l'île chaque jour sur son épave. Comme un enfant abusé, une femme violée, jupon de sang brûlé, soleil couchant raté, venin de serpent infiltré jusqu'au vagin. À faire les 100 coups, yeux fermés comme des fous, des malades qui enchaînent les mains privés de mouvement, le temps de la rage. Oui, j'ai lu ce texte il y a 4 ans environ. Je ne l'ai pas relu depuis, donc comme Menio vient de vous le dire, je ne l'ai pas préparé. Je vous demande toute votre indulgence. Pour une ville de Franz Marx, extrait de Fronde poétique. Saint-Michel est la zone aux teintes multicolores, au sourire de soleil, du sud comme du nord. Ceux qui l'ont habité et qui l'habitent encore savent bien l'apprécier, du dedans au dehors. Des artères qui le lient à Montréal-Nord, au temps de toutes les heures, elle ouvre à qui son corps, comme on sait, une assise à la ruée vers l'or. À tous les résidents qui s'y cherchent un port, Saint-Michel n'est peut-être pas dans le grand Montréal la ville sainte, la plus riche, la plus originale. De ces quartiers charnus de jolies maisonnettes, elle est le paquebot de toutes les âmes discrètes. Des immigrants venus, soit d'ici ou d'ailleurs, pour vivre et y rester, et même pour y passer. De ceux qui cherchent une terre pour pouvoir s'abriter. Tout le monde se connaît à Ville-Saint-Michel. Et tout le monde est heureux, quelle que soit son échelle, car Saint-Michel n'est pas le plus grand paradis, mais elle a tout de même son cachet de folie, avec ses parcs merveilleux, ses espaces éclairés, ses usines silencieuses qui ne nuisent pas aux yeux. On parle d'une ville d'avenir. Saint-Michel, il n'y en a pas deux, où l'on mène le contact d'amour et de bonheur. De la simple boulangerie au petit nettoyeur, en dépit de ces rues effervescentes au passage des gens, ou de la cordonnerie aux voisins dépanneurs. Mis à part quelques rues où mouche d'effervescence, la vie à Saint-Michel roule dans l'ordre, le bon sens. Et si l'on cherche l'image d'une ville sans terreur, Saint-Michel se rapporte au lieu à prendre à cœur. Les gens de Saint-Michel possèdent de l'entre-gens, italiens, haïtiens, portugais, brésiliens, québécois ou cubains, ou bien européens, vivant bien côte à côte, comme de grands voisins.